Máximo responsable de la lucha contra el narcotráfico de la Casa Blanca. Esto demuestra que México está seriamente amenazado por la corrupción y la violencia, pero al mismo tiempo muestra que está decidido a tomar medidas serias para erradicarlas, agregó McCaffrey. Que los Estados Unidos están extremadamente decepcionados de que la corrupción haya llegado a estos niveles tan altos del gobierno. Thank you.
Essa sensação que nos enche de felicidade. E você? Você sabe que eu te amo. Eu te amo.
Eu te amo tanto. Eu te quero tanto. Eu quero que você me ame. Eu quero que você me ame. Eu gosto quando você me toca. Eu quero que você me toque. Quero te sentir. Quero te ouvir. Eu quero fazer amor com você. Toda noite sem fim. Eu quero sentir você dentro de mim. Toda noite sem fim. Eu quero sentir você dentro de mim. Quero você. Quero você. Eu quero sentir você dentro de mim. We'll be right back.
Just me.
tema. Recordarte, próximo fin de semana, aquí en Calcá, Retrospective, Remember. Escucharemos temas como este y muchos más. Ya sabes, próximo fin de semana celebra su Retrospective parte cuarta. Como no, buenos temas de aquellos años. Seguimos con buenos sonidos a lo largo de la mañana. Aquí en esta vuestra sala, muy buenos días una vez más. Estás en Calcat. ¡Gracias!